Pamiarsa, rauh mangkin krama ring Kota Denpasar méweh pesan yéning jagi matumbasan masker. Santukan masker arang kawéntenannyané ring makudang apoték ring Denpasar. Krama Denpasar rauh mangkin méweh pisan yéning jagi matumbasan masker. Tiosan arang kawéntenanipun, pangarga masker taler mael. Pikobet puniki mamargi sasampun Presiden Joko Widodo ngwedarang indik kalih diri krama ring Depok positif keni virus corona. Agengnyané krama sané muatang ngawinang kawéntenan masker ring makudang apoték telas. Enggak, maksudnya udah keliling ke mana aja? Udah keliling semua. Apotek kosong semua. Tidak dapat masker? Tidak dapat. Rantis juga kosong, masker juga kosong. Semua keliling ya, dari Garshu. Masker? Iya. Masker nggak dapat. Nggak dapat nih. Berencana beli di mana, Pak? Nyari ke apotek-apotek aja sih. Bu, beli apa, Bu? Mau cari masker, nggak ada. Oh, gitu ya. Udah keliling nyarinya. Oh, nggak dapat juga, Pak, ya? Ratno Setiawan maosang ring Apotek Kimia Farma Diponegoro Denpasar, pengadaan masker ungkuran kalaksanayang ring tanggal 4 miwah 5 Februari warsa 2020. Daweg punika pangarga masker kantun degdeg inggih punika 50.000 rupiah. Nanging sasampun nglaksanayang pengadaan malih, pangargannyané ngemalang taler kawéntenan masker ring distributor sayan arang. Pengadaan pacang kamargiang sasampun pangarga masker mawali sejati mula. Salami puniki arangnyané kawéntenan masker ngawinang akéh krama sané kuciwa. Apoteker penanggung jawab apotek ring pertokoan Diponegoro, I Gusti Ayu Agung Ratih maosang, kawéntenan masker sampun arang daweg bulan Desember. Paiketanipun nénten sida nyiagayang santukan maelnyané pangarga masker. Sakadi ketahné pangarga masker 25.000 rupiah akotak madaging 50 masker, mangkin nincap dados 300.000 rupiah akotak. Masih wajar. Setelah itu di atas 50.000 kami tidak melakukan pembelian lagi, pengadaan. Oh, berarti setelah itu nggak ada pengadaan lagi, Pak? Tidak. Apa alasannya, Pak? Ya, dikarenakan harga jual yang terlalu melambung tinggi dan juga kekosongan dari distributor, sehingga kita tidak melakukan pengadaan masker lagi. Kalau kita stok masker itu kebetulan sudah kosong dari Desember, sempat datang, terus ada yang beli itu untuk, apa namanya, katanya dikirim ke Cina. Dari situ udah nggak pernah datang lagi masker. Di samping itu juga kita nggak mengadakan masker tuh karena harga masker di luar batas normal sih kalau menurut saya. Biasanya kita jual masker itu sekitar 25.000 seboxnya, itu isi 50, tapi sekarang harganya tuh bisa sampai 300.000. Kalau kita order dari PBF resmi juga memang sebenarnya itu kosong. Tiosan punika kawéntenan hand sanitizer sané ageng wiadin alit ring Kimia Farma kantun sayaga. Krama sané jagi matumbasan taler kawatesin. Krama wantah kadadosang numbas hand sanitizer alit kalih botol miwah sané ageng wantah abotol. Kawéntenan hand sanitizer sané ageng sayaga 49 botol miwah sané alit sayaga makatah panyatusan botol ring makudang cabang. Indrawan, Bali TV.